واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. ولا بميتة كان نشؤها من الماء كالعلق، ولو طرح فيه ميتة من ذلك نجس، وإن كان الطارح غير مكلف، ولا أثر لطرح الحي مطلقا. واختار كثيرون من أئمتنا مذهب مالك أن الماء لا ينجس مطلقا إلا بالتغير، والجاري كراكد، وفي القديم لا ينجس قليله بلا تغير، وهو مذهب مالك. قال في المجموع: سواء كانت النجاسة مائعة أو جامدة. والماء القليل إذا تنجس يطهر ببلوغه قلتين، ولو بماء متنجس، حيث لا تغير به. والكثير يطهر بزوال تغيره بنفسه، أو بماء زيد عليه، أو نقص عنه. وكان الباقي كثيرا. ولا بميتة كان نشؤها من الماء كالعلق. Dan hana meunajihlah ie nyang seudikit deungon sabab sampai bangke nyang adalah teujadinya bangke daripada ie. كالعلق, seperti ulat ie. Jadi, ie nyang seudikit han meunajih lom deungon sabab rhot bangke nyang teujadi jih daripada ie. Lagée cuntoh alak. Di geutafsir alak di dalam دود الماء. Tabaca alak deungon bifathatain, makna jih دود الماء, ulat ie. Mungkin ulat ie itulah semacam lintah. Jadi bangke nyang teujadi jih daripada ie, apabila jatuh dalam ie nyang seudikit, han dipeunajih ie. ولو طرح فيه ميتة من ذلك نجس. Dan jikalau dicampakkan di dalamnya ie akan bangke daripada demikian, bangke yang tidak ada darah bagi jenisnya yang mengalir, dan bangke yang terjadi daripada ie, niscaya meunajih ianya ie. Meunyoe tatiek bangke nyang hana meungalir darah, atau tatiek bangke binatang nyang teujadi daripada ie, nyan bisa meunajiskan air. Meunyoe tatiek seucara sengaja, nyan meunajih ie, walau bangke nyan hana darah bagi jeuneh jih nyang meungalir, atau walau bangke nyan teujadi daripada ie. وإن كان الطارح غير مكلف, sekalipun adalah yang mencampakkan itu bukan mukallaf. Walau keudeh nyang tukang tiek nyan kon mukallaf. Toh meuseu itiek lé aneuk miet. Bangke nyang hana darah bunoe itiek lam ie nyang seudikit lé aneuk miet, nyan meunajih ie. Dan teumasok hana mukallaf, yaitu binatang. Itiek lé binatang, nyan meunajih cit. Karena campak inan, siapa saja yang mencampak. ولو طرح فيه ميتة من ذلك نجس. Dan jikalau dicampakkan di dalamnya air yang sedikit akan bangke daripada demikian, bangke yang tidak ada darah yang mengalir, dan bangke binatang yang terjadi daripada air, niscaya meunajih ianya ie. Bunoe, atau nyang ka u likot, bila rhot bangke nyang hana darah meungalir bagi jeuneh bangke tersebut lam ie nyang seudikit, hana meunajih. Óh lheueh nyan bila rhot bangke binatang nyang teujadi daripada ie, rhot dalam ie nyang seudikit, nyan pun hana meunajih. Inoe tateukeudi kon rhot keudroe tacampak tatiek lé geutanyoe, atau ditiek lé binatang, nyan meunajih ie. Wa in kana tarihu ghaira mukallafin, sekalipun adalah yang mencampakkan itu tidak mukallaf, bukan orang yang mukallaf. Tiek lé aneuk miet. Aneuk miet hana mukallaf. Makna mukallaf, ureuëng nyang berakal dan ureuëng nyang baligh. Meunyoe itiek lé aneuk miet, meunajih ie. Dan teumasok hana mukallaf, yaitu itiek lé binatang. Nyan ateueh nama ka na tiek, nyan ka geuhuköm ie nyan keu meunajih deungon bangke tersebut. Wala asara li tarhil hayyi mutlaqan, dan tidak ada bekasan bagi campak nyang udeb hal keadaan mutlak. Meunyoe tatiek binatang nyang udeb dalam ie nyang seudikit, nyan hana beukasan sapeue pih. Mutlak, makna mutlak, peue kheueh binatang nyan teujadi daripada ie atawa kon teujadi daripada ie. Jadi, meunyangkut deungon binatang-binatang nyan, keusimpulan jih, hasil nyang muktamad pada demikian masalah, sebagaimana nyang dikehendaki lé kalam Bahjah, nisbah mantok dan mafhum, dan neuiktimad oleh Walid rahimahullahu taala dan neuifta nyang bahwa bangke jika dicampakkan di dalamnya air akan binatang nyang udeb, lam yadur. Binatang nyang udeb tatiek lam ie nyang seudikit, nyan hana jeuet keu masalah. Sawa'un kana nasy'uha minhu am la, peue kheueh binatang nyan teujadi daripada ie atawa kon daripada ie. Wa sawa'un amatat fihi ba'da dzalika am la, illam tughayyirhu. Dan bersamaan adakah mati binatang itu di dalam air sesudah demikian campak atau tidak. Syarat jika tidak ipeubah ianya binatang nyang ka maté nyan akan dianya air. Peue kheueh binatang nyan maté lheueh tatiek atawa hana maté? Meunyoe bak surah maté, kait bék mubah ie. Taulang sigoe teuk, tiek binatang nyang udeb dalam ie hana masalah. Han jeuet keu meunajih ie. Peue kheueh binatang nyan teujadi jih daripada ie atawa kon? Peue kheueh maté lheueh tatiek nyan atawa hana maté? Syarat, meunyoe bak surah maté, meunyoe hana maté, teuka hana masalah. Meunyoe bak surah maté, syarat bék mubah ie. Wa in turihat maitatun darra, dan jika dicampakkan akan bangke, niscaya mudarat ia. Sawa'un kana nasy'uha minhu am la. Bersamaan adalah terjadinya bangke daripada ie atau tidak. Meunyoe tacok bangke tatiek di dalam ie nyang seudikit, nyan meunajih ie. Peue kheueh bangke nyan teujadi daripada ie atawa kon? Wa anna wuqu'aha binafsiha la yadurru mutlaqan. Dan bahwa sungguh jatuhnya bangke dengan sendirinya bangke itu tidak mudarat. Ianya jatuh bangke hal keadaan mutlak. Kemudian nyang keulhée, jatuh bangke dengan sendirinya nyan hana mudarat secara mutlak. Fayu'fa anhu kama yu'fa amma yaqa'u birrih. Maka dimaafkan daripadanya sebagaimana dimaafkan daripada barang yang jatuh ia barang dengan sebab angin. Meunyoe rhot binatang keudroe lam ie, nyan hana mudarat mutlak. Peue kheueh binatang nyan udeb atawa maté, nyan geupeumeu'ah saban lagée itiek lé angén. Wa in kana maitan wa lam yakun nasy'uhu minhu illam yughayyir. Dan sekalipun ada ia binatang nyan itu maté, dan tidak adalah terjadinya binatang daripadanya air. Syarat, illam yughayyir, jika hana dipeubah ianya bangke tersebut, akan dianya ie. Jadi, geupeumeu'ah hana jeuet keu mudarat bunoe secara mutlak, saban lagée geupeumeu'ah atra nyang itiek lé angén. Ya, walaupun maté trok lam ie, dan walaupun teujadi jih kon daripada ie, syarat bék mubah ie. Walaisa sabi walau ghaira mumayyizin wal bahimah karrih. Dan tidak adalah aneuk miet, walau ada aneuk miet itu hana mumayyiz, dan binatang itu seperti angin. Aneuk miet, walaupun gohlom mumayyiz, dan binatang nyan hana saban ngon angén. Pakon hana saban? Li'anna lahuma ikhtiyaran fil jumlah. Karena bahwa sungguh bagi keduanya, aneuk miet dan binatang itu na ikhtiar, na pilihan. Fil jumlah, di dalam jumlah. Jadi, itiek binatang lé aneuk miet. Walau aneuk miet nyan hana manyét. Atau itiek bangké lam ié lé binatang nyang laén. Nyan meunajih ié. Pakon meunajih? Sabab aneuk miet, walaupun gohlom manyét, hana saban ngon angén. Binatang hana saban ngon angén. Meunyoe itiek lé angén, hana mudarat. Meunyoe itiek lé aneuk miet, mudarat. Meunajih ié. Alasan jih, karena apapun cerita, walaupun aneuk miet nyan hana manyét, secara umum dia punya pilihan. Meunan cit binatang, walaupun binatang nyan hana akal, secara umum jih na pilihan, na ikhtiar bak jih untuk tiek bangké di dalam ié. Maka geuhuköm ié tersebut meunajih deungon sabab itiek bangké lé aneuk miet atau itiek bangké lé binatang. Nyan keusimpulan peundapat nyang muktamad meunyangkot deungon bangké nyang hana darah dan bangké binatang nyang teujadi daripada ié apabila jatuh di dalam ié nyang sedikit atau dijatuhkan. Wakhtara katsiruna min a'immatina madzhaba Malikin annal ma'a la yanjisu mutlaqan illa bitaghayyuri. Dan neupiléh oleh kebanyakan daripada imam-imam geutanyoe mazhab Syafi'i akan mazhab Malik. Peue mazhab Malik? Bahwa sungguh ié itu hana meunajih ianya ié hal keadaan mutlak, kecuali dengan sebab berubah. Jadi dalam mazhab Malik, ié hana meunajih, melainkan meunajih ié nyan hanya dengan sebab berubah. Nyan peundapat nyang na dalam mazhab Malik nyan geupiléh oleh kebanyakan imam-imam nyang na di dalam mazhab Syafi'i. Até takalon geupeugah lé Ibnu Hajar, mungkin ka'annahum nadharu litashil 'alan nas. Alasan para a'immah Syafi'i geupiléh mazhab Malik, karena geukalon oleh mereka itu bagi tashil, memudahkan di ateueh manusia. Alasan geupiléh mazhab Malik nyan untuk memudahkan terhadap manusia. Meunyoe kon nyan alasan, fad dalilu zahirun fit tafsil. Meunyoe kon gara-gara nyan alasan, maka dalil jih sangat zahir pada rincian-rincian menyangkut dengan ié nyan, yang bahwa ié hana meunajih, ié dua kulah han meunajih, melainkan dengan sebab berubah. Oleh nyan, ié yang sedikit meunajih dengan sebab jatuh najih, berubah atau tidak berubah. Nyan dalil yang kutip daripada makna hadis. Wal jari karakidin, dan bermula air yang mengalir itu saban seperti air yang tenang. Ié nyang ilée saban lagée ié nyang idong. Ho rot saban, rot segala masalah nyang ka lheueh geupeugah likot. Yakni perbedaan di antara air yang sedikit dan di antara air yang banyak. Meunyoe ié nyang ilée nyan sedikit, nyan meunajih dengan sebab teupéh dengan najih. Meunyoe ié ilée nyan le, nyan barô meunajih apabila berubah. Akan tetapi, nyang geuiktibar, nyang geupeurhitungkan bak ié nyang mengalir, yaitu pergolombang jih. Geulombang jih nyan na dua kulah atau hana. Meunyoe geulombang nyan na dua kulah, na najis i dalam, hana beurubah geulombang tersebut, maka ié nyang mengalir nyan geuhuköm keu suci. Hana meunajih. Wa fil qadimi la yanjisu qaliluhu bila taghayyurin. Dan sabit pada pendapat kadim, itu hana meunajihlah sedikitnya air dengan hana berubah. Wa huwa mazhabu Malikin, dan bermula dianya pendapat Kadim itu mazhab Malik. Pendapat kadim, pendapat Imam Syafi'i di Irak, mengatakan, ia yang sedikit tidak akan bernajis kecuali dengan berubah. Meunyoe hana berubah, hana meunajih. Ya, walaupun jatuh najih u dalam. Nyan pendapat kadim nyan geupeugah mazhab Malik. Arti jih peue? Pendapat kadim nyan sebahagian daripada pendapat-pendapat yang geuberpendapat oleh Imam Malik. Pendapat kadim nyan salah satu daripada jumlah pendapat Imam Malik. Arti jih pendapat kadim, pendapat Imam Syafi'i di Irak tentang ia yang sedikit nyan saban dengan pendapat Imam Malik. Qala fil Majmu'i, "Sawa'un kanatin najasatu ma'i'atan au jamidatan." Berkatalah Nawawi dalam kitab Majmu', bersamaan adalah najis itu yang cair atau yang keras. Jadi di dalam kitab Majmu' lé Imam Nawawi neutakmim, neupeuumum. Meunajih ia yang sedikit dengan sebab sampai najis. Peue keu najih nyan, najih nyang kreueh atau najih nyang cair. Wal ma'ul qalilu idza tanajjasa yathuru bi bulughihi qullataini walau bi ma'in mutanajjisin haitsu la taghayyura bih. Dan bermula air yang sedikit, apabila telah bernajis ianya air yang sedikit, niscaya suci ianya dengan sampainya air yang sedikit akan 2 kulah. Walau ada ianya sampai itu dengan ia yang mutanajis, sekira-kira hana jeuneh berubah dengannya ia. Ia sedikit nyang ka meunajih, nyan bisa suci kembali dengan sebab trok ia nyan 2 kulah. Walaupun trok ia nyan 2 kulah dengan ia nyang keunong najih. Syarat, bék beurubah. Ia sedikit ka meunajih. Kemudian tatamah lom ia meunajih laén, sehingga ka trok 2 kulah. Nyan ia nyang ka meunajih bunoe ka suci kembali. Syarat, bék beurubah. Jadi, ia keunong najih, tatamah ia keunong najih, jeuet keu ia suci apabila hana beurubah. Wal kasiru yathuru bizawali taghayyurihi nafsihi, au bima'in zida alaih, au nukisa anhu. Wa kanal baqi kasiran. Dan bermula ia yang banyak, itu suci ianya ia yang banyak, dengan sebab hilang berubahnya ia dengan sendirinya ia, atau dengan air yang ditambahkan di atasnya air, atau dikurangkan daripadanya air, padahal adalah yang sisa itu banyak. Ia le nyang ka lheueh peureunah meunajih akan suci keumbali deungon seubab gadôh beurubah. Ia nyang le gadôh keusucian jih apabila ka beurubah. Ia nyang le gadôh keusucian jih apabila beurubah deungon najis. Apabila beurubah nyan ka gadôh, peue kheueh gadôh keudroe, atawa gadôh gara-gara tatamah ie laén, nyan ka suci keumbali. Atawa kon gara-gara tamah, gara-gara tapeukureueng, gara-gara taweuek ie bacut, ka gadôh beurubah, nyan pun ie nyan akan suci keumbali. Syarat, nyang tinggai lheueh taweuek nyan beumantong dua kulah. Sie jih ie 300 liter. Nyan ie nyang le kheun 300 liter. Ka beurubah ngon najih. Dudoe-dudoe bak takubah inan ka gadôh beurubah. Nyan beurati ie nyan ka menyucikan keumbali. Atawa kon tatamah ie laén 20 liter treuk. Gara-gara tatamah ie laén nyan gadôh beurubah, nyan ie nyan suci keumbali. Atawa kon gara-gara tatamah, taweuek 20 liter. Ie 300 liter takureueng 20 liter, tinggai 280 liter. 280 liter nyan dua kulah leubeh. gara-gara taweuek nyan ka gadôh beurubah, nyan pun suci keumbali. Nyan ka abéh syarat nyang peurtama meunyangkot deungon wudhu. Wa tsaniha jaryu ma'in 'ala 'udwin maghsulin, fala yakfi ay yamassahul ma'a bila jaryanin, li'annahu la yusamma ghaslan. Dan bermula yang keduanya syarat daripada limong boh syarat, itu mengalir air di atas anggota yang dibasuhkan. Maka hana meumadalah bahwa disampoh ianya seseorang akan anggota akan ia, bila jaryanin, deungon tidak mengalir. Pakon? Li'annahu la yusamma ghaslan, karena bahwasungguhnya sampoh itu dinamakan akannya sampoh akan rhah. Jadi syarat yang kedua, ia beumeungalir di ateueh anggota wudhu nyang geutanyoe rhah. Maka hana meumada tasampoh anggota nyan deungon ie. Na hana ilé ie, tasampoh atau talhab ie bak anggota geutanyoe, bak anggota wudhu geutanyoe. Nyan hana meumada, han sah keu wudhu. Pakon? Karena sampoh nyan hana geuboh nan rhah. Nyang geuyue rhah muka, rhah sapai, rhah gaki. Nyang na sampoh tok bak ulée sagai. Jadi, meunyoe tasampoh ie bak sapai, nyan hana geukheun rhah. Tasampoh ie bak muka, hana geukheun rhah. Tasampoh ie bak gaki, hana geukheun rhah. Meunyoe hana geukheun rhah, maka hana meumada. Wa tsalisuha alla yakuna 'alaihi, ay 'alal 'udwi, mughayfarana wa sandalin khilafan li jam'in. Dan bermula yang keulhèe nya syarat itu bahwa tidak adalah di atasnya anggota itu yang mengubahkan bagi air akan sebagai perubahan yang mudarat, ianya perubahan. Syarat nyang keulhèe, di ateueh anggota geutanyoe bèk na sesuatu benda nyang dipeuubah ie, peuubah nyang jeuet keu mudarat. Makna peuubah nyang jeuet keu mudarat peue? Le beurubah, brat beurubah. Dubna brat beurubah, hana teubeunar lé kata-kata al-ma'u di ateueh ie nyang ka beurubah nyan. Lagèe cuntoh, za'faran dan sandalin. Za'faran naleueng, nyang basa awai kheun naleueng kumkuma. Lheueh nyan sandal makna jih ceundana. Jadi nyan bèk na nyan di ateueh anggota teuh. Bèk na sesuatu nyang jeuet keu mubah ie. Teuh cuntoh laén bak geutanyoe meuteuh, bèk na di ateueh sapai geutanyoe nyan gincu. Gara-gara na gincu bak sapai teuh, até taplè ie, mirah ie. Até tatanyong bak ureueng peue ie nyan, ie mirah. Nyan meunyoe lagèe nyan, han sah udhu. Khilaf bagi saboh jamaah. Kheun saboh jamaah, "Yughtafaru ma 'alal 'udwi." Dimaafkan sesuatu nyang na di ateueh anggota. Beurubah ie deungon sesuatu nyang na di ateueh anggota geutanyoe, nyan geupeumaáh, nyan kheun saboh jamaah. Tetapi pendapat yang kuat, tidak boleh. Para pendengar Yadara FM yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan ka selesai syarat udhu nyang keulhèe. Ya, mudah-mudahan, bila na umu panyang, insya Allah pertemuan yang akan datang akan tasambung syarat nyang keupeuet. Ya, mohon perbaikan di ateueh kesalahan dan kesilapan. Lôn tuan mohon rayeuk that keumaafan dari para gurèe-gurèe. Makasih. Lôn akhiri, wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab.